simv nqoi yiem setv mueiz se mbuo nyei hoc-dauh orqc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 17 yiemc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 17 yiemc. Simv nqoi yiem setv mueiz. Mbuo zuqc simv nqoi haaix nyungc yiem naaiv setv mueiz nyei ziangh hoc? Liuz mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaiv se yiem setv mueiz nyei ziangh hoc. Setv mueiz ziangh hoc naaic mbuo hnangv haaix simv orqc? Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc mingh taux 17 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Meih oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh zoux ciouv nzorng zoux longx nyei sic, maaic guoqv maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh. Beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Naaiv nyungc mienh meih oix zuqc simv nqoi. Mbuo nyei hoc-dauh yiem naaiv zorqv cuotv daaih, naaiv nyungc mienh meih oix zuqc simv nqoi. Maaih deix naaiv nyungc mienh borngz bieqc mienh nyei biauv gunv hnyouv hngongx nyei m'sieqv dorn, weic zuqc naaiv deix m'sieqv dorn ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, nyungc-nyungc ziouc zuqc ndaam jienv zuiz hniev haic. Naaiv deix m'sieqv dorn maiv gunv zanc-zanc hoqc, mv baac hoqc taux haaix zanc yaac maiv haih hiuv duqv zien leiz. Zinh ndaangc Yan^netv caux Yam^mbe hnangv haaix nor ngaengc Mose, ih zanc zoux waaic wuov deix mienh hnangv wuov nor ngaengc zien leiz. Ninh mbuo nyei hnyouv waaic nzengc, ei ninh mbuo sienx nyei jauv ninh mbuo yaac ndortv nzengc mi'aqv. Da'9 yiemc. Ninh mbuo hnangv naaiv nor zoux mv baac zoux maiv duqv ndongc haaix lauh, weic zuqc zuangx mienh ziouc buatc ninh mbuo ndongc haaix hngongx hnangv Yan^netv caux Yam^mbe wuov nor. Mv baac meih hiuv duqv yie njaaux nyei doz-leiz, yie zoux nyei sic, yie hnyouv nyei eix. Meih yaac buatc yie nyei sienx fim, yie nyei noic, yie hnangv haaix nor hnamv mienh, buatc yie hnangv nor diev. Naaiv Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai oc, buatc yie zuqc mienh zoux doqc yaac zuqc siouc kouv. Meih yaac hiuv duqv yiem An^ti^okc Mungv, Ai^ko^ni^am Mungv, Li^saa^ndaa Mungv yie zuqc mienh zoux doqc, diev kouv haic, mv baac Ziouv njoux yie leih ndutv naaiv deix yietc zungv sic. Haaix dauh oix caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, gan longx Tin-Hungh, wuov dauh ziouc zuqc mienh zoux doqc. Orqv mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi waaic. Kungx nduov mienh yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo hnangv. Mv baac meih ganh hoqc liuz sienx wuonv nyei zien leiz, oix zuqc zanc-zanc ei jienv zoux, weic zuqc meih hiuv duqv haaix dauh tengx meih hoqc daaih. Yiem meih zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, meih zungv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou haih bun meih maaih cong-mengh hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Ziouv gorngv heuc mbuo yiem naaiv setv mueiz, yie mbuo zuqc ging jienv, yie mbuo zuqc mbungh jienv, yie mbuo zuqc simv nqoi. Yie mbuo hnangv nor simv, yie mbuo ziouc hiuv duqv zien leiz. Maiv hiuv duqv zien leiz nyei mienh maiv haih simv jaav. Maiv hiuv duqv zien nyei mienh, Zaangc Diex, ninh mbuo mv haih simv, mv gunv gorngv haaix nyungc cuotv daaih baac. Zaangc Diex, weic naaiv yie mbuo buatc taux yiem I^gitv lungh ndiev ih jaax hnoi maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv hiuv duqv simv yietc nyungc, Zaangc Diex. Weic naaiv laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou bun yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor ziangh, yie mbuo hnangv nor zoux. Sienx Ziouv nyei mienh se mv zeiz gorngv liuz mv deix waac se sienx. Sienx Ziouv mienh naaic ninh mbuo hnangv nor ziangh, ninh mbuo hnangv nor zoux, yiem ninh mbuo sienx liuz Yesu benx mbiuv gorngv ninh mbuo gengh zien sienx fai maiv zeiz zien sienx nyei mienh. Zaangc Diex, weic naaiv, Zaangc Diex, yiem Ging-Sou fiev liuz taux ih zanc benx setv mueiz nyei ziangh hoc. Weic naaiv bun yie mbuo ging jienv hnyouv mbungh jienv, yie mbuo mv hiuv duqv Ziouv haaix zanc daaih. Mv baac Ziouv haaix zanc daaih yie mbuo mbungh jienv, Zaangc Diex, hnangv guai nyei wuov deix biaa dauh m'sieqv dorn dorh jienv dang, dorh jienv youh mingh zuov jienv Ziouv nyungc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Tov Ziouv koi nqoi mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh daaih, bun ninh mbuo haiz Ziouv nyei doz, haih dorh Ziouv nyei doz mingh longc yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei doz, weic zuqc ninh mbuo hnamv Ziouv nyei doz liuz ninh mbuo a'hneiv nyei dorh Ziouv nyei doz mingh ziangh yiem ninh mbuo maengc oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Setv mueiz nyei hnoi nor, gorngv taux setv mueiz nyei hnoi. Setv mueiz nyei hnoi naaic yiem Yesu daaih da'yietv wuov nzunc oc, yiem Ging-Sou gorngv nyei waac liuz daaih taux da'nyeic nzunc daaih Yesu oix daaih. Yesu mv gaengh daaih nyei ziangh hoc, Yesu da'nyeic nzunc ninh mv gaengh daaih, daaih dorh mbuo nzuonx caux ninh yiem nyei. Maiv gunv haaix gitv, haaix doic mienh, haaix norm dorngx nyei mienh, mbuo buatc maaih kouv naanc nyei sic camv. Mbuo buatc taux maaih kouv naanc nyei sic, kouv nyei sic, heiv nyei sic, fai orqv nyei sic, fai waaic nyei sic, daaih dongh wuov joux waac oc. Zien sienx Yesu nyei mienh aeqv, zuqc waaic nyei mienh hoic. Zien sienx Yesu nyei mienh aeqv, zuqc hungh jaa hoic. Zien sienx Yesu nyei mienh aeqv, zuqc mienv hoic. Maaih mienv longc mienh daaih hoic, maaih mienv longc mienh zunh jaav leiz jauv daaih hoic ninh mbuo. Hnangv Baulo donv taux oc, sienx Yesu nyei mienh yiem 1 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 1 yiemc gorngv, Singx Lingh mengh mengh nyei gorngv, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo, yaac gan mienv njaaux nyei jauv. Naaiv ninh gorngv oc, ninh mbuox taux yiem 1 Ti^mo^tai Sou 4 zaang 1 yiemc ninh gorngv oc, maaih mienh yiem setv mueiz. Naaiv ninh gorngv taux mbuox sienx Ziouv mienh, ndaam mengh sienx Ziouv nyei mienh. Ninh gorngv mengh nyei mbuox mbuo gorngv, nqa'haav hingv maaih deix oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, mingh muangx mienv nduov ninh mbuo. Weic zuqc haaix nyungc oc? Gan mienv njaaux nyei jauv. Mv gan zien leiz weic zuqc ninh mv hiuv duqv zien leiz daaih liuz ninh mv hiuv duqv mienv njaaux, mienv longc mienh njaaux nyei jauv, jaav nyei jauv ninh mv hiuv oc. Daaih mbuo buatc mbuo nyei deic-bung naaic hnangv nor. Mienh njaaux oc, fai gorngv mienh njaaux jauv doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh waac, mbuo yaac mv hiuv duqv. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou nyei waac zien leiz oc. Weic naaiv se daaih maaih mienh dorh mienv nyei jauv daaih njaaux zorpc. Mbuo yaac mv hiuv duqv oc, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz mienh aeqv, mbuo mv hiuv duqv gorngv mienh zoux nyei naaic dorngc Tin-Hungh fai mv dorngc Tin-Hungh, mbuo zungv mv hiuv duqv. Maaih mienh pienx zien leiz, maaih mienh pien zien leiz, maaih mienh oc weic mv hiuv duqv zien leiz daaih, ninh mv hiuv duqv simv jaav nyei jauv, mv hiuv duqv simv waaic jauv, mv hiuv duqv simv dongh zinh ndaangc ninh mbuo sienx nyei sic. Liuz mbuo buatc oc, mbuo haih sienx wuonv yiem setv mueiz, fai gorngv mbuo haih simv nqoi yiem setv mueiz naaic, weic mbuo oc bangc Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo, bangc Tin-Hungh nyei qaqv tengx jienv mbuo, bangc Ziouv nyei waac dorh jienv mbuo, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc, maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh hnangv mbuo ngorc taux nyungc-nyungc nyei. Naaiv naaic eix leiz hnangv nor ninh gorngv taux gorngv, mbuo maaih hnyouv mingh nitv fatv Tin-Hungh, mienv ziouc leih nqoi mbuo oc. Ging-Sou ninh gorngv haaix zanc mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, mienv leih nqoi mbuo. Mbuo gengh maaih hnyouv hnangv nor ngorc nyei fai oc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor nyei, weic kouv haic nyei sic naaic, bun mbuo haih sienx mv wuonv oc. Setv mueiz maaih kouv haic nyei sic cuotv daaih. Kouv haic nyei sic haih bun mbuo sienx mv wuonv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv fai mbuo mv ging jienv, mbuo mv mbungh jienv oc, liemh zeih buangh zuqc seix hnyouv sic, liemh zeih buangh zuqc kouv naanc, liemh zeih buangh zuqc naanc zingh, mbuo haih leih go Tin-Hungh. Leih go Tin-Hungh nyei mienh camv nyei naaic, yietc nzunc leih deix, yietc nzunc leih deix. Mv maaih haaix dauh liemh zeih leih go Tin-Hungh oc. Mbuo buatc taux Ging-Sou nyei waac naaiv mengh nyei bun mbuo, se gorngv mbuo maaih hnyouv lorz Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yietc nzunc nitv fatv deix, nitv fatv deix oc. Mv baac mv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh mienh yietc nzunc leih go deix, leih go deix. Mbuo oix zuqc ngorc Tin-Hungh. Naaiv naaic yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh gauh camv jiex mbuo ngorc nyungc-nyungc nyei. Naaiv hnangv nor. Mbuo nyei maengc naaiv, Ging-Sou ninh gorngv Singx Nzung Sou 42 zaang 1 ninh gorngv, O Ziouv aah! Yie nyei hnyouv ngorc meih hnangv ngorc ndoqv, hnangv njaeh ngorc ndoqv nyei wuom ngorc nor. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mingh lomc nyei mienh mbuo buatc taux njaeh ngorc ndoqv naaic, mbuo ngorc wuom naaic, ndoqv haaix go ninh mbuo yaac njiec. Sorng mbuo oix mangc taux nor, mbuo zei jienv mv hopv wuom oc, yietc hnoi nor mbuo mangc gaax mbuo hnangv nor maah, ndaaih haaix ngorc maah. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnamv Ziouv gauh camv nyungc-nyungc nyei. Naaiv ngorc eix leiz naaic, jienv jiex wuov diuh lingc naaic, da'yietv jiex diuh oix zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo za'eix, longc nzengc mbuo cong-mengh hnamv Ziouv, mbuo Tin-Hungh. Mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh gauh camv jiex nyungc-nyungc, mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh gauh camv jiex mbuo ngorc nyungc-nyungc. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih hingh jiex dongh seix hnyouv nyei sic, apv eix nyei jauv, baamh gen yuoqc nyei jauv oc, mbuo zuqc ngorc Tin-Hungh gauh camv jiex mbuo ngorc wuov deix. Naaiv nyungc zeiv oc, mbuo yiem naaiv deic-bung naaiv mbuo nyanc camv oc, yie ganh naaic nyanc camv. Ninh nor mv gunv hnangv nor baac mv lauh buangh ndie-sai oc, yie aengx maaih i norm buoqc zaangc hnangv mingh baeng nziaamv aqv. Mv daaih hnoi yie daaih ga'sie ging nqoi hnyouv fungc aqv. Haaix nyungc baac ging jienv hnyouv weic zuqc yie baeng nziaamv daaih nziaamv gorngv meih nziaamv-junc oix zuqc nyanc ndie nor, ba'hnyangx ninh zungv donv nzengc yie mi'aqv. Ninh donv yie, ninh gorngv, Dieh hnyangx meih daaih baeng buatc meih nziaamv-junc hlang nor, yie bun meih nyanc ndie. Yie gorngv, Tov hnyangx bun yie zanv hnyangx maah. Naaiv yie daaih mv zanv oc. Mv dauh ndie-sai naaiv zoux hnyouv hiuv ninh bun dorngc ziangh hoc yie, bun dorh nyanc hnaangx nyei ziangh hoc. Nzunc-nzunc oc, 12 hlaax 9 doix jienv nyanc hnaangx, Thanksgiving nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, doix jienv mbuo mingh ndau nziaauc nyanc hnaangx ziangh hoc oc, liuz nor aqc duqv zanv gorx. Mv baac ninh gorngv mbuox yie oc, naaiv naaic mv zeiz gorngv aqc duqv zanv, meih zanv jienv i cin caamx liuz aengx junc i cin caamx mv zeiz. Oix zuqc benx meih nyei maengc aqv, lifestyle, oix zuqc benx meih nyei maengc hnangv nor. Corc mv zeiz nor meih daaih buangh yie meih hnangv nor nyanc. Naaiv hnangv nor mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac nyei. Mv baac mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nor mbuo lorz deix ninh. Mbuo hnangv haaix nor haih simv nqoi orqv nyei jauv, simv nqoi yiem setv mueiz dongh kouv naanc nyei sic, se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien. Hiuv duqv zien nyei mbuo mv ei naaic mbuo hnangv nor haih oc. Da'yietv oc, yie kuinx mbuo gorngv oc, ih zanc mbuo yiem nyei ziangh hoc naaic benx setv mueiz nyei ziangh hoc. Mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei ziangh hoc weic zuqc mbuo maaih ziex nyungc mbiuv bun cing gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv. Maaih deix mienh gorngv setv mueiz nyutc zeiv naaic mv zeiz gorngv ih hnoi oc, mbuo mv hiuv duqv Ging-Sou gorngv naaic, mbuo mv hiuv duqv ih hnoi Yesu daaih fai njang hnoi Yesu daaih, mbuo mv hiuv duqv haaix zanc, mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv bun Yesu daaih. Mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv mingh aengx 1000 hnyangx sai Yesu daaih, mbuo mv hiuv duqv oc. Mv baac yiem Ging-Sou fiev liuz taux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc, mbuo buatc nzatc mbui nyei oc, daic mingh nyei mienh nangh daaih, ninh mbuo nyei sin aengx gapv ninh mbuo lingh wuonh, ziangh jienv nyei mienh aengx duqv goiv yienc daaih, yiem ndaamv-lungh buangh Tin-Hungh, caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Dongh norm ziangh hoc dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc. Dongh daaih da'nyeic wuov nzunc aqv, yiem dongh Ging-Sou fiev liuz taux Yesu daaih da'nyeic nzunc aqv, setv mueiz nyei nyutc zeiv naaic dongh naaic aqv. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux, maaih haaix nyungc mbiuv gorngv mbuo yiem setv mueiz nyutc zeiv oc. Maaih seix zaangc nyei ga'naaiv benx mbiuv, janx nyei waac gorngv nature. Maaih seix zaangc ga'naaiv benx mbiuv oc. Ninh gorngv Ging-Sou hnangv gorngv aengx maaih deix dorngx ndau, maaih deix dorngx ndau yaac dongz duqv seix haic. Maaih deix dorngx buangh domh ngorc, maaih deix butv domh wuon-baengc, maaih deix gamh nziex haic nyei sic caux domh jangx-hoc yiem wuov lungh ndiev. Lugaa Sou 21 zaang 11 yiemc bun cing gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei ziangh hoc weic zuqc mv deix sic cuotv daaih, dongh zeix daaih nyei ga'naaiv oc, zeix daaih nyei ga'naaiv maaih mbiuv. Meiv Guoqv ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zaah taux ninh mbuo gorngv pandemic oc, mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zoux ndie-sai deix mienh mbuo gauh hiuv duqv deix oc. Pandemic ninh gorngv Meiv Guoqv deic-bung naaiv zinh ndaangc 120 hnyangx yiem Ying Guoqv deic-bung maaih nzunc nor ninh mbuo gorngv daic nyei mienh oc, daic camv gorx maaih nyungc baengc nor yietv jiex daaih daic nzengc. Ih zanc gorngv ninh mbuo gorngv maaih nyungc baengc, se gorngv ih zanc naaiv weic zuqc mbuo bieqc ciex ndaix mingh naaiv mingh wuov, mienh daaih daaih mingh daaih oc. Ih zanc maaih baengc, dongh nyungc baengc ninh mbuo nzauh jienv nyungc domh baengc jiex mienh butv nyungc baengc nor, 20 ziux mienh haih yietc jauv daic. Weic zuqc nyungc baengc naaiv mingh hiaangx gorngv oc hnangv nor. Mbuo lungh ndiev naaiv maaih ziex nyungc domh sic. Mbuo mv daan hnangv, maaih lingh wuonh nyei sienx fim nyei jauv, maaih lingh wuonh sienx fim nyei jauv benx mbiuv gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei ziangh hoc. Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'faam yiemc da'feix gorngv, ziangh hoc oix taux mienh oix ngaengc maiv muangx maaih gorn-buonv nyei doz, kungx oix ei ganh nyei hnyouv lorz fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo m'normh muangx nyei. Ninh mbuo maiv oix muangx zien leiz ziouc heuc m'normh mingh muangx maiv maaih gorn-buonv nyei gouv-laic. Mbuo buatc duqv ngaengc gorqv njaaux zien leiz mienh nor, ih zanc mienh mv nangc oix muangx aqv. Ninh mbuo ngaengc zien leiz, mv baac ninh mbuo dorh ninh mbuo m'normh mingh muangx mienh gorngv gouv mv maaih gorn-buonv, dongh mv zeiz Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv zeiz sienx dorh Ging-Sou daaih Yesu. Naaiv benx mbiuv oc, gorngv taux lingh wuonh nyei. Mbuo buatc taux mienh nyei lingh wuonh ngorc taux haaix nyungc benx mbiuv gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei ziangh hoc. Maaih deic-bung oc, mbuo mienh nyei waac gorngv maaih deic-bung oc, guaix qauv fai guoqv jaa nyei mbiuv. Janx nyei waac heuc politics oc. Ging-Sou gorngv, taux wuov zanc meih mbuo duqv haiz mienh mborqv domh jaax yaac haiz mborqv domh jaax nyei fienx. Mv baac meih mbuo maiv dungx gamh nziex. Naaiv deix sic dongh ndongc haaix zungv oix cuotv daaih. Mv baac setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maiv gaengh taux. Naaiv fingx oix caux wuov fingx mborqv jaax, naaiv norm guoqv oix caux wuov norm guoqv mborqv domh jaax. Maaih deix dorngx oix zuqc ngorc hnaangx, maaih deix dorngx ndau dongz. Matv^taai Sou 24 zaang da'luoqc yiemc taux da'cietv yiemc gorngv taux gorngv mbiuv, gorngv taux gorngv setv mueiz nyei ziangh hoc. Naaiv mbuo nyei deic-bung naaiv caux ga'naaiv deic-bung naaic, zanc-zanc mbuo mangc gaax mbuo nyei deic-bung oc. Mbuo deic-bung nyei sic oc, maaih sic naaiv gengh mv maaih yaac baengh orn nyei jauv. Maaih mienh waaic mienh camv jienv faaux cuotv daaih yiem deic-bung. Mbuo buatc yietc norm deic-bung caux yietc norm deic-bung naaic gengh maaih sic gorx. Hnangv maaih dauh mienh mv nzang oc, buonv yietc norm domh yunh mingh oc. Yietc norm domh yunh naaic ziex ziux mienh daic nyei aqv. Ninh mbuo nyungc domh yunh naaiv dongh ndie congx nyei mienh. Mbuo buatc maaih baamh mienh zoux nyei sic cuotv daaih, maaih mborqv jaax nyei jaa-sic cuotv daaih benx mbiuv gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei ziangh hoc. Ging-Sou gorngv taux nyei oc, yiem setv mueiz naaiv ninh mbuo mborqv nyungc jaax naaiv oc, ninh mbuo longc domh ga'naaiv bungx cuotv naaic hnangv nor. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv heuc nuclear weapon oc. Ninh mbuo naaic, meih zorqv norm yunh zaeng jienv yie, yie zorqv norm yunh zaeng jienv mbuo, mbuo buatc dieh norm deic-bung oc. Mbuo buatc yiem Gau^li Janx wuov oc, ninh mbuo maaih ziex nyungc, ninh mbuo seix jienv ziex nyungc. Mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo mborqv jaax oc, Meiv Guoqv deic-bung bungx i norm njiec, Yietc Bunc deic-bung oc, mbuo buatc taux mienh daic haaix camv. Ging-Sou ninh gorngv, mienh gamh nziex gau oc, mienh gamh nziex gau ziouc maiv muangx, ziouc meih muangv nzengc. Ninh mbuo gamh nziex gau ziouc muangv nzengc oc. Nyungc naaiv, meih mbuo gamh nziex haic nyei yiem naaiv lungh ndiev oix cuotv daaih nyei sic, weic zuqc yiem lungh maaih qaqv nyei ga'naaiv zungv zuqc ndanc dongz. Haaix nyungc oc cuotv daaih yiem naaiv baamh gen haih ndanc duqv dongz taux lungh oc, mbuo buatc taux. Mbuo buatc oc, zinh ndaangc Meiv-Guoqv bungx ga'naaiv yunh njiec oc. Corc mbuo mangc ninh mbuo ziux fangx daaih yie guaix lungh ninh mbuo ziux daaih nor oc, norm ga'naaiv naaic haaix jangx jiou nyei normh nor, dongz taux guaix lungh nzengc. Mbuo buatc oc, yiem wuov jiex dongh North Korea nyei janx oc, ninh mbuo seix nyungc ga'naaiv yiem ndau-kuotv oc. Seix nyungc ga'naaiv, bungx nyungc ga'naaiv yiem ndau-kuotv liuz ndau mbaang nzengc, ndau dongz nzengc, ga'naaiv yiem ga'hlen nyei dorngx naaic daic nzengc, congx nzengc. Ninh gorngv zinh ndaangc Meiv-Guoqv bungx nyungc ga'naaiv yunh njiec dongh Japan wuov oc. Bungx njiec norm deic-bung naaic, mienh naaic nyungc ga'naaiv njiec daaih daic siepv gorngv buatc dongh linh naetv njongc hnangv, sin mv buatc nzengc, mbungv buatc nzengc naaic mbuo gorngv oc. Buatc dongh linh naetv njongc hnangv, buatc haaix jangx maaih dongh linh ninh mbuo aamx fangx deix jienv njongc hnangv. Daic naaiv camv yietc laangz mienh njiec naaic. Ih zanc nyungc ga'naaiv njiec zuqc yietc norm dorngx nor, ziangh norm saengv mienh haih daic oc, weic zuqc congx zuqc mingh naaic hnangv nor. Maaih oc, baamh mienh zoux cuotv daaih nyei mborqv jaax jaa-sic benx mbiuv oc, maaih technology ih zanc mbuo zoux hnangv nor. Benx mbiuv gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei ziangh hoc. Naaiv corc meih bungx norm bun yie, yie bungx norm bun meih nor, deic-bung haih mietc nzengc nyei. Maaih I^saa^laa^en Mienh nyei fingx benx mbiuv gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv oc. Wuov hnoi yie oix bun Ye^lu^saa^lem weic maanc fingx benx norm hiev nyei la'bieiv. Haaix dauh bouh ziouc mun siang. Lungh ndiev maanc guoqv mienh oix gapv zunv daaih mborqv ninh. Se^kaa^li^yaa Sou 12 zaang da'3 yiemc. Mbuo buatc cing nyei oc, lungh ndiev janx lengc jeiv nyei janx nqorngv-beu nyei janx wuov fingx oc. Nqorngv-beu wuov fingx janx naaic benx Apc^laa^ham nyei nouh beiz nyei dorn, I^saa^maa^en wuov fingx mienh. Mv fingx mienh naaic ninh mbuo ndau jangv gorx oc, ninh mbuo ndau jangv gorx. Mbuo buatc oc, mv baac ninh mbuo nzorng gorx I^sakc nyei douh zong. Nzorng gorx ninh mbuo ndau naaic hepc gorx, ninh mbuo nyei ndau, I^saa^laa^en Mienh nyei ndau naaic 40 mai mingh taux 70 mai, ndongc mbuo naaiv mingh wuov jiex wuic dorngh, ndongc mbuo naaiv mingh ndiev daix dungz nyei dorngx, ndongc naaic jangv hnangv. I^saa^laa^en Mienh ndau naaic nangv gorx, ndongc naaic hepc hnangv. Meih niouv cie mingh nor, yietc dimv mingh bung taux mi'aqv, yietc dimv mingh bung taux mi'aqv. Mv baac dongh fingx janx ninh mbuo nzorng gorx, ninh mbuo haaix zanc oix nzaeng ninh mbuo ndau. Mbuo mangc jienv hnoi-hnoi jiex daaih norm buoqc zaangc oc, ninh mbuo buonv ziex norm yunh mingh. Mbuo buatc taux naaic zoux mbiuv bun mbuo mangc taux gorngv ninh mbuo haiz oix nzaeng oix mietc nzengc mv fingx mienh. Maaih baamh mienh nyei fiem-fingx benx mbiuv oc. Ging-Sou ninh gorngv hnangv ih hnoi mbuo hoqc taux nor, lengc jeiv hoqc taux naaic oc. Mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei juoqc setv mbiuv gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh, zoux ciouv, nzorng zoux longx nyei sic, maaic guoqv, maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh, oix duqv njien-youh nyei, gauh camv hnamv Tin-Hungh, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh nyei, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei maaih qaqv. Naaiv nyungc mienh meih oix zuqc simv nqoi. Ih hnoi oc, yiem naaiv da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 mingh taux da'4, ih hnoi mbuo mangc muonc taux dongh mv deix oc, mbuo mangc muonc taux mv deix mienh nyei fiem-fingx caux ninh mbuo zoux nyei juoqc setv bun cing gorngv mbuo yiem setv mueiz nyei hnoi mbuo oix zuqc simv nqoi mv deix mienh. Mv deix mienh naaiv mbuo buatc taux da'nyeic nyungc mbuo mangc taux zien sienx Yesu mienh oix zuqc simv nqoi beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei. Mbuo oix zuqc simv nqoi dongh nyungc mienh. Mv nyungc mienh naaiv, Baulo gorngv baamh mienh mv zeiz mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Baulo gorngv baamh mienh zoux nyei sic benx mbiuv. Baulo lengc jeiv mbuox taux Ti^mo^tai dongh ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh. Mv deix mienh naaiv dongh ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh, yiem setv mueiz oc, taux setv mueiz ninh mbuo maaih mv nyungc nyutc zeiv. Baamh mienh naaic mv zeiz gorngv taux hnangv yie gorngv nor mv zeiz mv sienx Yesu nyei mienh, mv baac ninh mbuo ndaam mengh sienx nyei. Hnangv wuov Ging-Sou gorngv nor, mv deix mienh naaiv ninh mbuo heuc Ziouv aah, Ziouv nyei, mv baac Yesu gorngv leih nqoi yie mv hiuv duqv. Ninh mbuo hiuv duqv Ziouv taux nyei, hiuv duqv taux Ziouv nyei, ninh mbuo beih zaangc gorngv ninh mbuo sienx nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv mv nyiemc mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Yiem naaiv douc Ging-Sou oc, yiem naaiv context naaiv oc, lengc jeiv nyei gorngv taux sienx Yesu nyei mienh, lengc jeiv nyei njaaux taux Ging-Sou oc, benx gorngv beih zaangc zoux hnangv sienx nyei. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo beih zaangc zoux hnangv sienx nyei, ninh mbuo nzuih gorngv sienx nyei. Ninh mbuo beih zaangc zungv zoux hnangv sienx nyei nor. Maaih deix nor nzuih gorngv sienx, beih zaangc zungv zoux mv sienx oc. Mv baac mv deix mienh naaiv ninh mbuo nzuih gorngv sienx, ninh mbuo beih zaangc gorngv sienx nyei, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx wuov dauh Tin-Hungh nyei qaqv. Ninh mbuo hnyouv maiv mbuoqc nyei. Ninh mbuo sienx, ninh mbuo naaiv naaic, mv deix mienh naaiv ninh mbuo zoux nyei za'gengh hoic zien sienx Yesu nyei mienh camv oc. Weic naaiv mbuo buatc gorngv deix mienh sienx Yesu nyei saah? Ninh deix mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei ni. Mv baac weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv zien nyei jauv caux mv zien nyei jauv. Ninh maaih deix mienh gorngv yie mbuo sienx nor, ninh mbuo daaih gorngv laaic duqv meih gorngv meih sienx nor daaih daaih sienx nyei. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh mengh nyei oc, dongh mv deix mienh naaiv ninh mv sienx Tin-Hungh mienh. Hnangv zinh ndaangc Faa^li^si caux Saa^ndu^si mienh njaaux jaav leiz nduov hoic orqc, ih zanc yaac fih hnangv nyei, mbuo mv hiuv duqv sienx Yesu mienh, mbuo mv hiuv duqv simv nqoi dongh mv deix mienh, dongh dauh mbuo hoqc taux 18 nyungc juoqc setv nyei mienh. Mbuo mv hiuv duqv mv deix mienh nor, ninh mbuo beih zaangc zoux hnangv sienx Yesu nyei, mv baac ninh mbuo gauh haih nduov. Haaix dauh nzuih nyiemc nyei mienh, beih zaangc zoux hnangv sienx Yesu mienh, gauh haih nduov zien sienx Yesu nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo zorpc jienv mbuo nyei mbu'ndongx. O, mv deix mienh naaic sienx Yesu nyei haaix, ninh mbuo gorngv naaic daaih hnangv nor lorqc. Nengc jeiv dongh mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh, weic ninh mbuo beih zaangc zoux hnangv sienx, gauh haih nduov sienx fim hei, sienx fim cou, maiv maaih gorn-ndoqv nyei mienh, maiv hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh orqc, mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Mv hiuv duqv naaic mbuo mv haih sienx orqc. Yiem naaiv deix buo yiemc Ging-Sou naaiv, Baulo gorngv taux 18 nyungc. 18 nyungc fiem-fingx caux juoqc setv taux mv deix mienh orqc. Mv deix mienh naaiv Janx nyei waac naaic, yiem Siang-Ngaengc waac naaic apostate aqv. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnangv Hipv^lu Sou gorngv, ninh mbuo duqv seix deix mueiz nyei. Mv baac orqc, ninh mbuo beih zaangc gorngv ninh mbuo sienx nyei, mv baac hnyouv mv sienx Tin-Hungh. Liuz ih hnoi ninh mbuo cuotv Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc haih njoux duqv ninh mbuo. Mv deix naaiv ninh mbuo zoux hoic jiu-baang orqc, ninh mbuo zoux hoic jiu-baang zuov taux Yesu daaih da'nyeic nzunc. Mbuo sienx Ging-Sou wuov deix, sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh aqv, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou yiem mbuo ziangh nyei zoux nyei, mv zeiz gorngv mbuo gorngv nyei waac nyei. Maaih deix zinh ndaangc mbuo sienx Tin-Hungh naaic, mbuo mv hiuv duqv yie ndau duqv daaih. Mv baac meih gorngv meih gan jienv gorngv liuz mv deix waac, nzamc liuz mv deix waac, meih sienx Yesu mi'aqv. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux taux naaic hnangv nor. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mienh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu daic liuz aengx nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Sienx Yesu nyei mienh mbuo buatc benx goiv hnyouv nyei mienh, mv zeiz gorngv mbuo benx gorngv deix waac liuz njoux, deix waac mv haih njoux mbuo. Mv baac mbuo ziangh mbuo nyei maengc bun cing gorngv mbuo gengh sienx fai mv sienx, mienh zien sienx fai mv zien sienx naaic, mbuo hiuv duqv nyei, weic zuqc ninh mbuo gorngv liuz deix waac, ninh mbuo hnangv nor ziangh ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv meih gorngv liuz deix waac, meih corc mingh baamz zuiz orqc, meih zuqc meih mv sienx. Sienx nor meih ei jienv zoux aqv. Naaiv bun mbuo mangc duqv cing nyei hnangv nor nyei. Mbuo mangc muonc deix mv deix 18 nyungc, yietc nyungc yietc nyungc saauv jienv mingh orqc. Da'yietv nyungc orqc, baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv. Naaiv da'yietv nyungc mbuo buatc taux yiem setv mueiz nyei nyutc zeiv, yiem setv mueiz mienh, mv deix mienh naaiv mbuo zuqc simv orqc. Haaix dauh mienh hnamv ninh mbuo ganh, hnamv ninh mbuo nza'hmien buonc, mv gunv taux mienh, gorqv-mienh zoux ei gorqv-mienh nyei m'zing buatc oix nyei, horpc zuqc nyei, hnamv nyei. Ih jaax mbuo buatc maaih ziex nyungc bun cing orqc, mbuo baamh mienh kungx hnamv ganh hnangv. Mbuo longc jiu tong nyei jaa-sic mbuo buatc nor, mbuo longc jiu tong jaa-sic longc iPad fai longc iPhone fai mbuo mangc mienh an fangx duqv mi'aqv. Lengc jeiv dongh mbuo longc Facebook fai deix mienh orqc, mbuo buatc mienh gengh hnamv taux mbuo ganh camv gormx fungc aqv. Yietc dauh mienh aapv taux ziex baeqv kuaaiv fangx ninh mbuo ganh. Meih zuqc mienh mangc meih ziex kuaaiv fangx orqc, yietc kuaaiv zungv gaux aqv. Mv baac an ziex baeqv kuaaiv fangx, weic zuqc ninh mbuo hnamv haic ninh mbuo ganh. Naaiv mbuo buatc duqv cing nyei, ninh mbuo hnamv ganh, zoux weic ganh, zoux ei ganh, zorng ganh. Naaiv ninh gorngv setv mueiz nyutc zeiv naaic mienh hnangv nor zoux dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei. Mv deix mienh naaiv meih zuqc simv nqoi. Da'yietv nyungc meih zuqc simv nqoi naaic hnamv ganh nyei mienh. Mbuo buatc taux da'nyeic nyungc orqc, hnamv nyaanh nyei mienh. Ninh gorngv hanc baamh gen nyei ga'naaiv, mueic jieqv mienh nyei maaih nyei ga'naaiv. Dongh mbuo buatc taux naaiv naaic, mauv oix butv zoih zoux zuiz weic zuqc hnamv nyaanh, leih Tin-Hungh go. Dongh nyungc mienh orqc, nyungc mienh maaih zuqc simv nqoi. Setv mueiz naaic maaih nyungc mienh. Ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Meih oix zenx butv zoih nyei mienh? Butv zoih mienh gan longx Tin-Hungh nyei mienh. Gan longx Tin-Hungh mienh, Ging-Sou gorngv 1 Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc, zien butv zoih naaic gan longx Tin-Hungh mienh. Yie buatc mienh orqc, dongh ninh mbuo gengh gan longx Tin-Hungh mienh, a'hnoi yie mingh mienh nzuonx seix orqc, ninh mbuo ziangh biauv mienh orn-lorqc, weic zuqc ninh mbuo baamh gen ga'naaiv nor ninh mbuo mv maaih orqc, douz zieqc nzengc ninh mbuo biauv. Ninh butv baengc i norm domh baengc daaih mv haih zorc longx nyei baengc, ninh nzuonx seix mingh. Yie gorngv mbuox meih orqc, mbuox mbuo jiu-baang maaih deix, liuz a'hnoi yie mbuo mingh taux ninh mbuo biopv nyei dorngx orqc, buatc ninh mbuo gengh maaih orn-lorqc yiem ninh mbuo. Mbuo maaih orn-lorqc weic zuqc mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Mv zeiz gorngv mbuo maaih nyei baamh gen ga'naaiv orqc. Naaiv nor mbuo buatc taux weic hnamv nyaanh nyei jauv, Ging-Sou ninh gorngv, naaiv mbuo zuqc simv nqoi dongh nyungc mienh hnamv nyaanh nyei mienh, mbuo zuqc simv nqoi. Baulo ninh gorngv, hnangv naaic da'faanh mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih lui-houx zuqv, oix zuqc buangv hnyouv aqv. Mv baac mauv oix butv zoih wuov deix mienh zuqc nduov baamz zuiz, zuqc koux hopv jienv. Ninh mbuo nyei hnyouv hanc dorh ninh mbuo ei camv nyungc hngongx haic, haih hoic mienh nyei za'eix. Ninh mbuo ziouc zuqc ndortv nzengc qui nzengc. O, ndortv nzengc qui nzengc naaic mbuo hiuv duqv haaix nyungc nyei? Haaix nyungc haih qui orqc? Buov. Weic zuqc mauv zinh mauv nyaanh se nyungc-nyungc orqv nyei gorn. Laaix mauv zinh mauv nyaanh, maaih deix leih ninh mbuo sienx nyei jauv, ziouc zuqc bun ganh nzauh camv, hnangv maaih nzuqc baqv jienv mba'nziu nor. Yie mv maaih nzuqc baqv mba'nziu jiex orqc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv nzuqc baqv mba'nziu nor daic ziangx aqv. Mun nyei jauv naaic maiv dorngx orqc. Maaih naaiv deix ga'naaiv zaeqv zuqc mba'nziu zungv haih daic nyei. Zorqv nzuqc baqv mba'nziu naaic daic ziangx aqv. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc. Mbuo zuqc simv nqoi orqc, kungx hnamv ganh nyei mienh. Oix zuqc simv nqoi hnamv nyaanh nyei mienh. Mbuo zuqc simv nqoi ceng haaix baac buang nyei mienh. Da'faam nyungc orqc, haaix baac buang orqc, ceng ganh nyei mengh, ceng ganh zoux nyei sic, gorngv huaangv taux ninh mbuo ganh nyei maengc, laaic duqv ganh gauh jaaix mienh, laaic duqv gorngv ganh gauh maaih jaax-zinh, doix-dekc taux nyiemc ganh zoux faix mienh. Ceng haaix baac buang mienh naaic doix-dekc taux nyiemc ganh. Mbuo mienh maaih nyungc orqc, jaav nyiemc ganh zoux faix, gorngv doqc ganh nyungc mv zeiz dongh naaic. Yie daaih ga'naaiv hngongx nyei mienh, mv zeiz dongh nyungc nyiemc ganh zoux faix. Nyiemc ganh zoux faix naaic zieqv duqv gorngv mbuo naaic mv maaih zinh, mv maaih jaax-zinh. Mbuo nyei jaax-zinh naaic yiem Tin-Hungh bun daaih. Mbuo zieqv duqv naaic orqc, mbuo maaih qiex zungv yiem Tin-Hungh bun daaih. Hnangv nor mbuo zuqc zieqv duqv naaic, mbuo se gorngv yie ziangh zungv bangc Tin-Hungh ziangh, mv maaih haaix nyungc haih ceng taux mbuo. Hnangv Baulo gorngv nor, oix ceng nor ceng taux Tin-Hungh hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'feix nyungc orqc. Zoux maux nyei mienh oix zuqc simv nqoi. Zoux sic weic bun mienh ceng fai buatc orqc, zoux maux naaic ganh gauh hlang jiex mienh. Ninh mbuo naaiv hnangv nor mbuo buatc taux yiem Cross Point jiu-baang orqc, zien nyei orqc, mbuo dorh ziex nyungc, mbuo baaux nyei nzung mbuo yaac ziux cuotv daaih, mbuo douc nyei doz mbuo yaac ziux cuotv daaih. Mbuo orqc, yiem mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc mbuo an faaux YouTube daaih, weic ceng Tin-Hungh nyei duqv njang-laangc, weic bun mienh haih haiz taux zien kuv fienx, mv zeiz weic ceng taux mbuo ganh. Mv zeiz weic ceng taux mbuo baaux nyei mienh. Weic naaiv mbuo mv dorh yietc dauh mienh daaih baaux daaih liuz bun mienh mangc taux dauh baaux nyei mienh. Mbuo baaux benx nzung guanh weic bun mienh muangx taux nzung nyei waac, mv zeiz mangc taux mienh. Weic naaiv jienv orqc, mbuo mv guinh mingh guinh daaih ziux mienh bun mienh mangc taux mienh, weic zuqc mbuo oix mienh muangx taux doz, muangx taux nzung, nzung nyei waac naaic gorngv taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo zunh nyei doz naaic mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei waac, bun mienh haiz taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, baac nyei ziangh hoc naaic, mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, mbuo zoux nyei naaic Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Tin-Hungh naaic mv maaih haaix nyungc mbuo zoux daaih bun ninh gauh duqv njang-laangc orqc. Ninh nyei njang-laangc buangv mi'aqv. Mv baac mbuo mienh gorngv joux waac, mbuo ziangh fai mbuo zoux bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc. Maaih eix leiz gorngv mbuo zoux nyei bun mienh gauh buatc duqv nqaengc deix Tin-Hungh. Weic zuqc mienh mangc mv buatc Tin-Hungh, mv baac meih mienh mangc meih zoux nyei, meih mangc mienh ziangh nyei, bun meih buatc taux Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc naaic hnangv nor orqc. Bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. So mbuo zuqc simv nqoi orqc, mbuo zuqc simv nqoi kungx hnamv ganh nyei mienh, hnamv nyaanh nyei mienh, ceng haaix baac buang nyei mienh, zoux maux nyei mienh. Da'hmz nyungc mbuo zuqc simv nqoi ki mienh nyei mienh. Mv nyungc mienh naaiv ninh mbuo ki Tin-Hungh, gorngv waac mv zieqv Tin-Hungh nyei mienh. Mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh zuqc zunc cuotv tin-dorngh orqc, weic zuqc ninh ki Tin-Hungh. Ninh gorngv waac ninh mv hnamv taux, ninh gorngv, Yie oix, yie oix, yie oix. Mbuo mangc orqc, I^saa^yaa Sou 14 zaang, mbuo buatc mienv hnangv nor gorngv hnamv cuotv hnangv. Liuz ninh ki orqc, mbuo buatc taux mienv naaic ninh bouh ninh ganh, ninh oix bouh ninh ganh faaux gauh hnangv Tin-Hungh. Mienv yiem da'nyeic nzangh tin-dorngh, ninh oix faaux yiem da'faam nzangh tin-dorngh. Mbuo doqc taux I^saa^yaa Sou 14 zaang mbuo buatc duqv mengh nyei. Naaiv naaic mbuo buatc taux naaic hnangv nor, mbuo buatc taux ninh bouh ninh ganh daaih, ninh oix caaiv orqc, ki mienh nyei mienh naaic ninh bouh ninh mbuo ganh faaux caaiv mienh njiec. Mv nyungc mienh maaih zuqc simv nqoi, setv mueiz naaic maaih mv nyungc mienh. Mbuo buatc taux aengx maaih nyungc mienh ninh mbuo heuc mv muangx diex waac. Mbuo zuqc simv nqoi maiv muangx diex waac nyei mienh. Maiv muangx diex maac nyei mienh naaic, hnyouv orqc, fai ninh mbuo Janx nyei Ging-Sou nyei waac gorngv m'nqorngv ngaengc nyei mienh. Ninh mbuo hnyouv fai m'nqorngv ngaengc nyei mienh, diex maac nyei waac naaic maiv maaih hieh soux bun taux ninh mbuo. Gorngv zuqc nyei mv baac maiv ei. Maaih domh mienh ninh mbuo mv zuqc nyei maaih nyei. Mv baac domh mienh gorngv zuqc nyei, mv baac ih jaax orqc, mbuo buatc taux yiem setv mueiz yietc zeiv mbuo buatc fu'jueiv maiv muangx waac. Mv daan gorngv yiem mbuo deic-bung, yiem ganh norm deic-bung fih hnangv, zinh ndaangc naaic domh mienh ninh mbuo tongx nimc taaih nyei. Ih zanc mbuo gorngv ninh mbuo maiv muangx. Mv daan gorngv ninh mbuo mv muangx hnangv, ninh mbuo corc haih mangc piex. Naaiv mbuo buatc taux doix-doix maaih mienh mv muangx diex maac nyei lorqc. Mv baac ih jaax mbuo buatc fu'jueiv zoux waaic camv faaux, maiv muangx domh mienh camv faaux weic zuqc mbuo yiem setv mueiz nyei ziangh hoc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Borqv jienv mingh oc, mbuo zuqc simv nqoi maiv maaih en zingh nyei mienh. Fu'jueiv yaac fih hnangv nyei oc. Se gorngv fu'jueiv naaic ninh mv muangx diex maac, ninh mv maaih en zingh mienh. Mv baac gorngv taux mbuo ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh nor, mv zieqv duqv en zingh, mv laengz zingh duqv maaih nyei. Kungx oix longc camv jienv mingh. Mbuo buatc taux daux gaux oc, Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo. Taux Thanksgiving oc, Meiv Guoqv deic-bung yietc hnyangx zorqv yietc hnoi daaih laengz zingh Tin-Hungh. Maaih deix zungv mv zieqv duqv naaic. Oc, mv baac mbuo sienx Yesu mienh mbuo horpc zuqc yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih nyei mbuo zungv laengz zingh gauh zoqc deix mbuo oix tov duqv nyei. Weic zuqc mbuo mv siev duqv ninh gorngv mv hiuv duqv en zingh nyei mienh setv mueiz hnangv nor. Naaiv daan hnangv mv maaih en zingh. Zien sienx Yesu nyei mienh naaic oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Ninh hnangv haaix nor zeix mbuo daaih, ninh hnangv nor zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh hnangv nor njoux mbuo, ninh hnangv nor dorh mbuo, ninh hnangv nor goux mbuo, ninh mv lauh hnangv nor daaih dorh mbuo nzuonx. Mbuo zuqc maaih en zingh nyei mienh. Mv baac yiem setv mueiz coc naaic, mienh oix mv maaih en zingh. Mv daan gorngv mv maaih en zingh hnangv, sitv setv mueiz mbuo zuqc simv nqoi mv cing-nzengc nyei mienh. Maiv maaih hnyouv mbuoqc Tin-Hungh, mv gamh nziex Tin-Hungh, hanc hengx la'hopv nyei sic. Tin-Hungh se cing-nzengc, zien sienx Yesu mienh zuqc zoux cing-nzengc. Mbuo buatc cing ih jaax mienh maiv daan baamz zuiz, daamv hlo zoux zuiz, mv baac zoux maiv cing-nzengc nyei setv mueiz hnangv nor. Ih zanc naaiv zoux mv cing-nzengc nyei dorh daaih benx ceng nyei jauv orqc. Mbuo buatc taux zoux cing-nzengc nyei mienh zungv mangc piex, horpc zuqc ei jienv Ging-Sou waac zoux cing-nzengc naaic. Mienh gorngv, O, heuc jiu-baang mienh zoux cing-nzengc naaic, haaix jangx mbuoqc horngh gorngv Ging-Sou zungv nduov mengh gorngv taux naaic, mv baac hnangv nor njaaux taux mienh nor, mienh mbuoqc horngh gorngv, O, mbuo sienx Yesu mienh zuqc zoux cing-nzengc. Weic zuqc baamh gen orqc, ninh mbuo zoux mv cing-nzengc. Lungh ndiev mienh zoux mv cing-nzengc. Ging-Sou gorngv maaih deix ndaam mengh sienx Yesu mienh zoux mv cing-nzengc, mbuo zuqc simv nqoi nyungc mienh. Oix zuqc simv nqoi mv daan gorngv zoux mv cing-nzengc mienh, mbuo zuqc simv nqoi dongh mv hnamv mienh. Ninh mbuo maiv hnamv mienh orqc, maiv hnamv diex maac, maiv hnamv hmuangv doic, maiv hnamv mienh, maiv hnamv Tin-Hungh. Hnamv mienh naaic maiv a'hneiv waaic sic orqc. Mbuo buatc maaih deix mienh gorngv, Yie hnamv haic meih, meih zoux waaic sic yie a'hneiv meih zoux nyei. Naaic mv zeiz hnamv mienh. Setv mueiz naaic maaih nyungc mienh orqc, dongh mbuo zuqc simv nqoi dongh mv hnamv mienh nyei mienh. Hnamv ganh nyei mienh orqc, mbuo buatc taux mbuo hnamv ganh naaic, mbuo buatc jiez gorn wuov, mbuo zuqc simv nqoi hnamv ganh nyei mienh. Hnamv ganh nyei mienh naaic mv haih hnamv mienh. Mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei mbaengc, ninh mbuo se haih hnamv mienh. Hnamv mienh nyei mienh naaic mbuo maiv a'hneiv waaic sic. Wuov zanc mbuo faix coc naaic, mbuo buatc mienh mborqv ninh mbuo fu'jueiv zoux mv benx, mbuo buatc ninh mbuo mborqv njaaux, ninh mbuo gorngv, Aav, mbuo buatc ninh mbuo ndongc wuov mv mborqv njaaux, naaic laaic duqv gorngv mienh gauh hnamv. Mbuo yaac zoux mv duqv ndongc naaic mv baac zuqc mborqv mi'aqv. Ih zanc mbuo gox daaih mbuo hiuv duqv gorngv, O, hnamv mbuo nyei domh mienh naaic mborqv njaaux mbuo. Hnangv Tin-Hungh nor ninh mborqv njaaux dongh ninh hnamv nyei mienh. Mbuo buatc orqc, yiem setv mueiz nyei zeiv mbuo simv nqoi dongh nipc win nyei mienh. Maiv daan mienh nzorng maiv muangx orqc, maiv muangx waac, mv baac ninh mbuo maiv guangc mienh. Nipc win nyei mienh mv guangc mienh zoux nyei jauv. Laengz nyei waac mv baac maiv ei jienv zoux. O, yie tov zuiz, mv longc meih zuiz aeqv, yie guangc mi'aqv. Mv baac corc jangx jienv nyei, nipc win orqc. Maiv jaamv fingx orqc, weic zuqc mv jaamv fingx maiv yienc. Maiv guangc mienh zoux dorngc nyei sic hnangv Tin-Hungh guangc ninh mbuo. Mv nyungc mienh naaiv yiem setv mueiz maaih nipc win nyei mienh orqc, Tin-Hungh guangc nzengc nyungc-nyungc meih zoux nyei zuiz. Meih zoux haaix nyungc zuiz meih nyiemc meih zuiz corc meih guangc orqc, Tin-Hungh guangc mi'aqv. Mv baac mienh zoux dorngc meih, meih mv haih guangc, bun cing gorngv meih mv zieqv duqv gorngv Tin-Hungh guangc meih zuiz nyei mienh. Mbuo duqv Tin-Hungh guangc zuiz nyei mienh naaic, mv maaih haaix nyungc mienh zoux daaih naaic mbuo mv haih guangc. Zeiz nyei, mbuo zuqc simv jienv maaih deix mienh ninh mbuo zanc-zanc zoux waaic, zoux waaic, zoux waaic bun meih, meih zuqc simv nqoi ninh mbuo. Mv baac mv maaih haaix nyungc ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo nyiemc fai mv nyiemc meih mv guangc. Mv gunv gorngv ninh mbuo zungv nyiemc orqc, meih yaac zuqc guangc nyei. Meih gorngv maaih Ging-Sou maaih lorqc, Yesu zoux nyungc zeiv orqc. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax, mienh zorqv ninh ding, ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic aqv orqc. Ninh daic aqv, ninh nqa'haav laai deix waac ninh gorngv, Zaangc Diex, guangc ninh mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Mv deix mienh orqc, ninh zeix ninh mbuo daaih, tuiv ninh, nzueic ninh, mborqv ninh, zorqv ninh ding ziepc nzaangc jaax. Yiem wuov gitv lungh ndiev naaic mv maaih haaix nyungc daic kouv jiex ndongc ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac ninh gorngv mbuox Zaangc Diex, mv deix mienh mv hiuv duqv ninh mbuo zoux. Yesu nyei sai-gorx orqc, da'yietv jiex dauh zuqc zong daic, mienh zong ninh daic aqv orqc. Ninh gorngv mbuox Zaangc Diex guangc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Mienh mv tov mv baac mbuo guangc nyei. Mbuo guangc mienh nyei zuiz naaic bungx nqoi mbuo, bun mbuo mv nipc win, bun mbuo mv jangx taux mienh zoux nyei sic. Mbuo hiuv duqv yiem naaiv naaic maaih ziex dauh mienh orqc, mienh zoux dorngc mbuo liuz mbuo jangx jienv ziex laaic lauh hoic mbuo orqc. Hnangv maaih im nyei hnyouv yiem mbuo hnyouv nor, weic zuqc mbuo mv baeng guangc. Haaix zanc buatc taux dauh mienh nor, mbuo haiz kouv, mbuo kouv. Deix nyim naaic mingh jienv, mv gunv mienh nyiemc fai mv nyiemc naaic, meih guangc liuz bun ninh mbuo hnangv Tin-Hungh guangc bun meih nor. Hnangv nor mbuo hiuv duqv orqc, hnangv nor mbuo nyei maengc naaic mbuo sung camv nyei, mv dungx nipc win orqc. Nipc win mienh mbuo simv nqoi. Nqa'haav laai nyei orqc, gorngv doqc nyei mienh. Mienh, mbuo buatc mienv nyei hungh naaic, norm ninh nyei mbuox nor, mienv nyei hungh devil nor joux waac, Janx-Meiv-Guoqv waac heuc devil nor. Devil joux waac naaic faan daaih gorngv gorngv doqc mienh. Se gorngv meih gorngv doqc mienh orqc, meih ndaam mengh sienx Yesu mienh, mv baac meih gorngv doqc mienh, meih zoux nyei sic naaic hnangv mienv nyei hungh. Mv deix mienh naaic hnangv nor orqc. Mv deix mienh naaiv ninh mbuo ndaam mengh orqc, beih zaangc zoux hnangv sienx Yesu nyei mienh nyei, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv mv sienx Yesu. Mv nyungc mienh maaih zuqc simv nqoi, ninh mbuo zuqc juoqc setv orqc, ninh mbuo gorngv doqc mienh. Sienx Yesu mienh naaic maaih zuqc gorngv zien nyei jauv orqc, zuqc daaih zuqc, dorngc daaih dorngc. Orqc, mv zuqc nyei jauv orqc, mv zeiz jauv meih goiv gorngv doqc mienh. Meih zoux nyei sic meih zuangv mienv nyei hungh. Mienv nyei hungh nyei mbuox naaic heuc gorngv doqc mienh, devil. Mienv nyei hungh naaic gorngv doqc mienh weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv doqc, gorngv ki mienh. Mbuo jangx duqv yaac yietc dauh mienh ninh gorngv doqc yiem wuov loz-ngaengc waac. Mv dauh mienh mbuo heuc Yopv nor oc. Ninh gorngv doqc, m'dauh mienh naaic, naaic ninh zaangc meih weic zuqc meih ceix fuqv bun ninh hnangv lorqc. Tin-Hungh gorngv hnangv naaiv zorqv nzengc meih ceix nyei nyungc bun ninh. Ninh fu'jueiv daic nzengc, ninh sin zaangc daic. Naaic ninh ziex nyungc ndortv hnangv lorqc, mv baac ninh ganh sin mv zuqc mun, cuotv ninh sin zuqc mun nor ninh houv meih lorqc, hnangv nor bun ninh sin butv baengc daaih, mv baac mv duqv zorqv ninh maengc. Mienv daaih gorngv doqc gorngv ki ziex nyungc nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nyei mienh oc, se gorngv meih gorngv meih ndaam mengh sienx Yesu mienh, meih gorngv doqc mienh oc, meih zuangv mienv nyei, meih zuqc zaah mangc gaax meih gengh sienx Yesu fai. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc gorngv waac hnangv nzauv nor bun taux mienh. Zien nyei naaic meih zuqc gorngv nyei oc. Mienh zoux nyei naaic zien nyei naaic meih zuqc gorngv nyei. Mv gunv gorngv daaih mun mienh fai oc, gorngv daaih mienh mv a'hneiv fai, gorngv daaih mienh mbuoqc mv duqv fai naaic mv jienv. Zien nyei naaic meih zuqc gorngv nyei. Mv baac mv zeiz nyei sic mv dungx gorngv doqc mienh. Se gorngv meih gorngv doqc mienh oc, setv mueiz nyutc zeiv naaic maaih hnangv nor, meih zoux nyei sic zuangv mienv nyei jauv. Dongh nyungc mienh oc, beih zaangc zoux hnangv sienx nyei mv baac hnyouv maiv sienx Tin-Hungh. Maiv haih zanv ganh oc. Mbuo yiem naaiv ih gitv lungh ndiev oc, maiv gunv duqv ganh zoux mv cing-nzengc nyei jauv oc. Mbuo buatc taux zoux mv cing-nzengc nyei bou, bun sin hanc, bun sin hengx mbuo dorh zoux ziex nyungc nyei. Hnangv saeng-kuv naaiv janx nyei waac, ih jaax hnoi mbuo buatc baamh mienh zoux nyei sic hnangv saeng-kuv nor, gorngv zanv duqv ganh. Mbuo mangc mbuo Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc oc, maaih camv gorngv ninh mbuo zoux sic naaic mv haih zanv ganh. Mbuo hiuv duqv cing gorngv mbuo yiem setv mueiz ziangh hoc. Zinh ndaangc naaiv 10 hnyangx jiex daaih naaic, mbuo hnamv zaaic daaih ninh mbuo zoux, ih zanc ninh mbuo zoux nyei oc. 10 hnyangx jiex daaih hnangv ih zanc ninh mbuo zoux nyei sic naaic, ninh mbuo zoux nyei sic mv haih zanv duqv ganh naaic, mbuo buatc duqv cing gorx. Mv daan gorngv yiem mbuo deic-bung, yiem ziex norm deic-bung, ninh mbuo zoux mv zanv duqv ganh nyei mienh oc, ninh mbuo zoux ciouv. Zoux ciouv oc, zoux ciouv naaic, Janx-Gikc nyei waac naaic, hieh saeng-kuv oc, hieh saeng-kuv nyei eix leiz, doix-dekc taux suonc nyei jauv. Mbuo mouz laanh mienh mbuo buatc oc, mbuo hiuv duqv gorngv oc, mienh waaic mienh zoux ciouv hnangv saeng-kuv nor ciouv. Ninh gorngv oc, naaiv weic zuqc saeng-kuv naaic mv haih gunv duqv ganh aqv. Yiem setv mueiz naaic mv haih gunv duqv ganh oc. Ninh mv daan gorngv ninh mbuo zoux ciouv hnangv, ninh mbuo nzorng zoux longx nyei sic. Ninh mbuo mv oix zoux longx nyei mienh, mv baac ninh mbuo daaux nzuonx nzorng zoux longx nyei mienh. Yiem setv mueiz nyei mienh hnangv nor, mbuo buatc nyungc mienh naaiv ninh mbuo ndaam mengh sienx, ninh mbuo beih zaangc zoux hnangv sienx nyei, ninh mbuo nzorng zoux longx nyei sic. Yiem mbuo naaiv jiu-baang nor, se gorngv mbuo zunh ei jienv Tin-Hungh nyei waac, mbuo horpc zuqc a'hneiv gorngv Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv horpc zuqc nzorng longx nyei sic. Mbuo buatc jiu-baang mienh haaix dauh zoux longx nyei sic gan jienv Tin-Hungh, mbuo horpc zuqc a'hneiv gorngv ninh mbuo, mv zeiz gorngv mueic jieqv ninh mbuo sic, horpc zuqc a'hneiv ninh mbuo zoux sic. Mv baac se gorngv mbuo nzorng zoux longx nyei sic, mbuo zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo dongh beih zaangc zoux hnangv sienx nyei, mv baac mbuo hnyouv mv nyiemc Tin-Hungh. Dongh nyungc mienh fai? Weic zuqc naaiv bun cing gorngv setv mueiz nyutc zeiv hnangv oc, zoux waaic nyei sic camv jienv faaux, weic zoux longx nyei sic zoqc jienv njiec. Mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo zuqc nzorng waaic nyei sic, oix zuqc hnamv longx nyei sic. Mv zeiz gorngv nzorng longx nyei sic, hnamv waaic nyei sic, mv zeiz hnangv nor. Maaic guoqv maaic gorx-youz, mbuo buatc taux dorh gorx-youz, dorh gorx-youz mingh maaic oc, mbuo buatc taux dorh gorx-youz nyei maengc mingh zoux ziex nyungc. Mbuo buatc taux maaic guoqv maaic gorx-youz naaic, mbuo hungh jaa nyei mienh mbuo buatc taux hnoi-hnoi maaih mienh maaic guoqv maaic gorx-youz. Naaic mbuo mv zuqc yie gorngv oc, mbuo mangc duqv cing nyei. Ninh mbuo deic-bung oc, mv norm deic-bung maaic mv norm deic-bung mienh bun deix nyaanh ninh mbuo maaic naaiv maaic wuov, maaic ziex nyungc secret lorqc haaix ninh mbuo maaih. Mv daaih gorngv maaic guoqv maaic gorx-youz oc, maiv haih hnamv zinh hoz, m'nqorngv ngaengc, maiv gunv haaix nyungc, maiv haih hnamv haaix nyungc nyei mienh zoux nyei sic, zorqv laangc oc, bungx laangc nzengc, buangv nzengc hnyouv zoux. Ih zanc ninh mbuo zorqv laangc zoux, mbuo buatc oc, ih zanc waaic nyei sic naaiv mbuo gengh zorqv laangc gorx zoux yiem mbuo nyei deic-bung naaiv. Naaiv setv mueiz nyutc zeiv hnangv nor, naaiv maaih deix corc sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo nzuih nyiemc, ninh mbuo beih zaangc zoux hnangv sienx nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv nyiemc Tin-Hungh, ninh mbuo zorqv laangc nyei hnangv nor zoux waaic sic. Maaih mienh sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo zorqv laangc zoux zuiz. Zorqv laangc zoux ninh gorngv, Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh lorqc. Mv baac zorqv mbuo doqc Ging-Sou naaic mv zeiz sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor oc. Hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo zorqv laangc zoux waaic sic, weic zuqc ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo hanc taux ninh mbuo nyei, ninh mbuo minc zinh sin zaangc oix nyei duqv njien-youh jauv gauh camv deix Tin-Hungh caux houx nqaang nyei. Liuz ninh gorngv beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh mienh mv baac maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei. Sienx yiem m'nqorngv, maiv sienx yiem hnyouv. Kuv fienx taux m'nqorngv mv taux hnyouv, ninh mbuo piatv tin-dorngh yietc ndorqc. Piatv tin-dorngh yietc ndorqc naaic, Janx nyei waac maaih leiz gorngv kuv fienx taux m'nqorngv nyei, mv baac mv bun Singx Lingh dorh njiec hnyouv. Meih piatv yietc ndorqc yiem naaiv taux meih hnyouv. Liuz meih piatv tin-dorngh yietc ndorqc, meih hiuv duqv taux tin-dorngh nyei, meih hiuv duqv taux Yesu Giduc nyei. Meih nzuih gorngv meih sienx nyei, meih beih zaangc zungv zoux deix nyei, mv baac meih hnyouv gengh mv nyiemc mbuoqc ninh, meih hnyouv gengh mv nyunc muangx ninh, mv nyunc ei ninh, mv muangx ninh nyei waac, mv mbuoqc ninh zoux Ziouv gunv meih maengc. Naaiv nyungc mienh meih zuqc simv nqoi. Mv daan maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux, liemh maiv dungx caux ninh mbuo jiu tong, mv baac mbuo zuqc simv nqoi. Mv nyungc mienh mv ceix mbuo oc. Hnangv nor simv nqoi nor da'faam nyungc oc. Maiv simv nyei jaax-zinh gengh jaaix haic. Maiv simv naaiv nyungc mienh yiem setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Yiem mbuo yiem nyei lungh ndiev naaiv mbuo mv simv dongh naaiv nyungc mienh dorh jangx 18 nyungc yie saauv ndaauv gorngv bun mbuo. Mv deix 18 nyungc juoqc setv caux fiem-fingx dorh jangx yie saauv nyei, mbuo mv simv nyungc mienh oc. Mbuo mv simv nqoi nyungc mienh. Mv deix naaiv mbuo mv simv nor, yiem mbuo maengc mbuo gengh buangh zuqc ziex nyungc. Naaiv benx hatc, heuc mbuo zuqc simv nqoi dongh nyungc mienh. Naaiv benx hatc nyei waac. Mbuo mv simv nqoi nor, zaih dangh nziouv zanc hnangv Singx Nzung Sou gorngv nor, mbuo yaac caux jienv ninh mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo gorngv nyei waac, ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo buatc taux ninh guoqv taux mbuo. Beih zaangc zoux hnangv sienx Yesu nyei mienh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Daaih zoux oc, mbuo daaih zoux leiz naaiv, sienx Yesu mienh zuqc daaih buoqc zaangc. Mbuo daaih buoqc zaangc weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh, mbuo daaih ceng ninh, taaih ninh weic zuqc ninh puix duqv ninh zoux nyei gong. Se gorngv meih mv gaengh duqv siang-yungz jiex daaih, se gorngv meih mv bun Singx Lingh gunv jienv meih maengc, se gorngv meih mv ngorc Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix nyungc haih yuoqc meih daaih buoqc zaangc. Mv gunv maaih jiu-baang nyei lingc, jiu-baang leiz, mv gunv gorngv mienh kuinx mienh heuc fai, mv maaih haaix dauh haih heuc, se gorngv meih nyei hnyouv mv goiv yienc. Siang-yungz jiex daaih nyei mienh oc, duqv Singx Lingh zoux nyei gong yiem meih maengc. Dongh nyungc mienh naaic meih mv zuqc mienh heuc, ninh mbuo ganh oix daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Weic zuqc yiem biauv ninh mbuo yaac buoqc zaangc, yiem haaix ndau ninh mbuo buoqc zaangc, daaih juangc jienv buoqc zaangc, ninh mbuo oix buoqc zaangc. Ninh mbuo mv zeiz daaih zoux leiz, ninh mbuo gengh maaih hnyouv ngorc. Zien sienx Yesu mienh naaic maaih hnyouv ngorc taux Tin-Hungh aac, ngorc taux zien leiz, ngorc taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux mv daaih gorngv daaih zoux benx leiz hnangv, gengh zien-zien buoqc zaangc. Mbuo nyei maengc mv zeiz gorngv nzuih gorngv taux mbuo sienx hnangv, mbuo nyei maengc gengh sienx Tin-Hungh. Mbuo ziangh mbuo zoux nyei benx sienx Tin-Hungh. Mbuo buatc yiem Yesu ziangh hoc naaic, Faa^laa^si mienh ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Ninh mbuo gorngv nzuih gorngv nyei, ninh mbuo zoux nyei sic yaac benx zoux daaih hnangv sienx nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv mv sienx oc. Mbuo nzuonx mingh mangc Yesu hemx Faa^laa^si mienh maah, nzunc-nzunc hnangv nor. Yesu ninh gorngv oc, heuc jienv yie, Ziouv aah, Ziouv aah, wuov deix maiv zeiz dauh dauh mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv oix heuc yie, ninh oix heuc yie gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac, yaac zunc mienv cuotv, yaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic camv. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh, gaanv biaux nqoi. Maaih deix naaiv oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Maaih deix ninh mbuo gorngv ninh mbuo zungv douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc. Maaih deix ninh mbuo gorngv zuqc zunh doz mienh oc. Ninh mbuo zungv gorngv zunh mienv nyei mienh oc. Yesu gorngv taux dongh siemv zuiz nyei hnoi, Yesu gorngv, Leih nqoi yie mv hiuv duqv oc. Matv^tai Sou da'7 zaang 21 taux 23 oc. Yie gorngv naaiv camv, nzuih gorngv sienx nyei, beih zaangc zoux sic hnangv jang sienx nyei, mv baac hnyouv maiv sienx, maiv mbuoqc Tin-Hungh, maiv nyunc muangx Tin-Hungh. Sienx nyei mbiuv naaic mv zeiz yiem meih gorngv nyei waac. Sienx Yesu nyei mbiuv mv zeiz yiem meih gorngv nyei waac. Sienx Yesu nyei mbiuv naaic, ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux, ei yiemc Ging-Sou nor. Meih ei Ging-Sou nyei fai mv ei oc? Meih maengc naaic ei Tin-Hungh nyei waac. Mbuo gorngv liuz mv deix waac, mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mv buatc mienh gorngv liuz mv deix waac, mienh dorh mbuo gorngv liuz mv deix waac, ninh mbuo sienx Yesu. Sienx Yesu, mv sienx Yesu naaic mienh mv hiuv duqv oc. Hiuv duqv naaic, yiem hnoi jiex mingh wuov douc naaic, ninh mbuo hnangv nor ziangh ninh mbuo nyei maengc. Se gorngv ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc doix-diuc yie Ging-Sou nor, bun cing gorngv ninh mbuo sienx Yesu aqv. Ziangh maengc mv doix-diuc Ging-Sou nor, bun cing gorngv ninh mbuo mv sienx Yesu. Naaic daaih hnangv nor, meih mv haih sienx nyei, meih mv ei naaic, meih mv haih nyei. Meih mv haih hnangv nor oc. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo oc, bun mbuo mangc taux sienx nyei mbiuv naaic, ei tin-dorngh Diex nyei eix zoux. Mbuo za'gengh haih sienx Yesu mv baac maiv ei nyei waac naaic, haih nyei fai? Maiv haih oc. Mbuo mv haih sienx Ging-Sou, se gorngv mbuo mv ei naaic mv haih nyei. Mbuo mv haih sienx Yesu, se gorngv mbuo mv ei naaic mv haih. Mbuo corc haih baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo gorngv mbuo duqv Yesu nzaaux nzengc nyei zuiz, Yesu fioux yie benx cing-nzengc mienh daaih, Yesu nzaaux liuz nyei zuiz, Yesu guangc liuz nyei zuiz, yie aengx baamz jienv zuiz mingh, naaic haih nyei fai oc? Mv haih. Naaiv maiv eix leiz gorngv nzunc baav mbuo mv zoux dorngc maiv lorqc, mbuo zanc-zanc zoux dorngc nyei. Mv baac mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh nyei. Baamz jienv zuiz naaic mbuo zoux guenx nyei zuiz oc. Ih hnoi zoux liuz mv lauh yaac haaix nyungc aengx mingh zoux, daaih dongh nyungc zuiz zoux jienv mingh. Mbuo mv haih hnangv nor oc, weic zuqc Yesu daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu daic fiqv mbuo nyei zuiz oc. Naaic mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Sienx Yesu mienh naaic, mv haih gorngv ih hnyangx yie zoux nzunc zuiz, dih hnyangx yie zoux nzunc zuiz, da'faam hnyangx daaih zoux deix zuiz zoux. Doix-doix mienh oc, maaih naaiv nyungc mienh, beih zaangc zoux hnangv sienx Yesu nyei mienh, mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei. Maengc oc, mbuo buatc taux maengc mv mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, yaac maiv sienx Tin-Hungh nyei qaqv nyei hatc maaz yiem ninh mbuo maengc. Se gorngv haaix dauh mienh mv sienx Ging-Sou, mv sienx Tin-Hungh nyei waac qaqv oc, ninh mbuo gengh mv sienx Tin-Hungh. Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Waac da'4 zaang 14 mingh taux 15 gorngv, maiv dungx yangh orqv mienh yangh nyei jauv, maiv dungx gan mienh waaic mienh nyei jauv. Oix zuqc simv nqoi, maiv dungx gan naaiv, maiv dungx gan naaic mingh. Oix zuqc wingc yangh ganh bung jiex mingh. Oix zuqc simv nqoi oc. Yie saauv muonc nyei 18 nyungc juoqc setv. Yiem setv mueiz maaih mv deix mienh oc, ndaam mengh sienx nyei, beih zaangc sienx nyei, hnyouv mv nyiemc Tin-Hungh nyei qaqv nyei mienh. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo beih zaangc sienx, ninh mbuo nzuih sienx nyei, mv baac ninh mbuo mv nyiemc Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou gorngv heuc mbuo simv nqoi dongh nyungc mienh. Ninh gorngv zinh ndaangc maaih i dauh, Yaa^netv caux Yaam^mbe, hnangv haaix nor ngaengc Mose. Ih zanc naaic maaih deix mienh hnangv nor ngaengc zien leiz. Mbuo jangx duqv deix mienh nyei. Mbuo jangx duqv wuov Mose mingh taux Faalo Hungh oc, mbuox Faalo Hungh, Tin-Hungh gorngv bungx yie nyei mienh mingh buoqc zaangc Tin-Hungh yiem wuov deic-bung-huaang. Mv baac Mose gorngv, Faalo Hungh gorngv mbuox Mose, Yie mv hiuv duqv Tin-Hungh, yie fu zuqc muangx. Mbuo buatc oc, liuz wuov zuqc hnoi nor, mbuo buatc ninh mbuo zoux oc, ninh mbuo zoux oc, ninh mbuo bungx njiec daaih oc, mbuo buatc ninh mbuo bungx njiec ndiangx-gaanx daaih, bungx njiec ninh biaav-mbiaac daaih benx naang. Mbuo buatc mv deix i dauh mienh oc, mv deix i dauh ninh mbuo, Faalo heuc mv deix i dauh guai gorqv nyei fin-saeng nor, mbuo mienh waac gorngv huaax nyinz nyei mienh oc, ninh mbuo mv deix i dauh zoux faatv oc, I^yipv mienh zoux faatv oc, ninh mbuo bungx ninh mbuo ndiangx-gaanx njiec fih hnangv nyei, ninh benx naang daaih, mv baac Tin-Hungh nyei naang oc, nyanc ninh mbuo naang. Cong mbuo buatc taux Cuotv I^yipv Sou da'7 zaang 11 yiemc. Naaiv eix leiz naaic, ninh mbuo zoux jaav nyei mbuoqc horngh nyei sic nduov mienh sienx ninh mbuo. Yiem I^yipv Deic-Bung naaic ninh haih zoux mbuoqc horngh sic. Ih zanc yaac maaih oc, jaav nyei zoux mbuoqc horngh nyei sic daaih nduov sienx Tin-Hungh mienh. Yiem setv mueiz naaic maaih mienh hnangv nor sienx jaav nyei jauv, mbuo buatc taux yiem mbuo laangz mbuo buatc maaih. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc oc, ih zanc ninh mv zeiz sienx kuv fienx. Kuv fienx Yesu doz benx dauh baamh mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Haaix dauh sienx Yesu mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, longc nzuih nyiemc longc hnyouv nzuonx, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv gan jienv yie gorngv ninh mv deix waac duqv mi'aqv. Gan yie gorngv deix waac maaih camv gorngv ninh mbuo nzuih gorngv nyei oc, mv baac ninh mbuo maengc, ninh mbuo beih zaangc, ninh mbuo zoux daaih zungv hnangv deix nyei, mv baac ninh mbuo hnyouv gengh mv sienx. Mv sienx Yesu oc, daic liuz nangh daaih. Mv sienx Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo maengc naaic mv maaih goiv yienc nyei maengc. Weic naaiv oc, mbuo buatc taux gengh jienv gorngv yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 13 yiemc, ninh gorngv orqv mienh caux nduov mienh nyei mienh yietc hnoi beiv yietc hnoi camv jienv faaux, waaic jienv mingh. Kungx nduov mienh yaac zuqc mienh nduov ninh mbuo. Nduov nyei mienh naaic nduov mienh, ninh mbuo yaac nduov ninh mbuo ganh caux jienv oc. Weic naaiv mbuo za'gengh oix zuqc faix fim nyei, oix zuqc simv nqoi, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc simv nqoi dongh deix jiex gorngv deix 18 nyungc juoqc setv. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh nyei mienh. Dongh deix naaiv ninh mbuo ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo hnamv ninh mbuo ganh, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux ki mienh, maiv muangx diex waac, maiv hiuv duqv en zingh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo hnamv, ninh mbuo maiv hnamv mienh, ninh mbuo nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zanv ganh, zoux ciouv nzorng, zoux longx nyei sic, maaic guoqv maaic gorx-youz, maiv hnamv zinh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh, beih zaangc zoux hnangv sienx Tin-Hungh mienh mv baac maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei. Naaiv nyungc mienh meih mbuo oix zuqc simv nqoi. Hnangv haaix nor simv oc? Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, setv mueiz waac. Se gorngv mbuo hiuv duqv cing oc, caux mengh nyei gorngv taux gorngv yiem setv mueiz nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, setv mueiz nyei nyutc zeiv naaic maaih haaix nyungc cuotv daaih, maaih haaix nyungc ndaam mengh sienx Yesu mienh ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc hnangv nor, mbuo simv nqoi dongh nyungc mienh. Mbuo buatc cing taux setv mueiz nyei nyutc zeiv mi'aqv oc. Mbuo yiem naaiv maaih ziex nyungc zorng-zengx gorngv taux setv mueiz nyutc zeiv. Mbuo yaac buatc cing gorngv yiem setv mueiz nyutc zeiv naaic maaih mv deix juoqc setv nyei mienh nyei maengc cuotv daaih. Hnangv nor naaic mbuo hnangv nor simv nqoi oc. Maaih mienh kungx zoux waaic sic. Baulo ninh gorngv oc, donv taux heuc mbuo simv nqoi mv deix mienh. Baulo fiev fienx oc, ninh gorngv fiev fienx mbuox jiu-baang, ninh gorngv, Yie fiev fienx mbuox meih mbuo, maaih ndaam mengh zoux sienx Yesu nyei mienh nyei gorx-youz, mv baac corc zoux maiv luonx horngc sic, mauv ga'naaiv, baaix miuc-fangx, gorngv doqc mienh, hopv diuv nquin fai pienx mienh. Maiv dungx caux naaiv nyungc mienh zoux doic, liemh maiv dungx caux ninh mbuo nyanc hnaangx. Yie mangc gaax haaix dauh ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux hnangv nor, ei jienv Ging-Sou waac ziangh hnangv nor. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo Iu-Mienh naaic mbuo mangc muoz-doic, mbuo mangc cien-ceqv doic, mbuo mangc jiu-baang doic gauh jaaix deix Tin-Hungh nyei waac. Mv baac Tin-Hungh waac ninh gorngv, ninh fiev daaih donv taux ninh mbuo, hatc taux ninh mbuo oc, se gorngv haaix dauh ndaam mengh sienx Yesu mienh, mv baac ninh mbuo corc zoux mv deix sic oc, meih mbuo zuqc simv nqoi duqv caux ninh mbuo zoux doic. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc lorz qangx mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei. Mv baac zorqv ndaam mengh sienx Yesu mienh, kuv mienh caux orqv mienh zoux doic, zoux douc nor kuv mienh naaic zoux waaic, mbuo buatc oc. Mv maaih haaix dauh gorngv yie caux jienv ninh mbuo liuz nor yuoqc duqv ninh mbuo oc. Maaih mienh oix zoux waaic daaih caux waaic mienh zoux. Mv baac meih caux ninh gorngv, ninh gorngv, mv nyungc mienh meih zuqc simv nqoi, mv duqv caux ninh mbuo zoux doic, liemh maiv duqv caux ninh mbuo juangc dieh nyanc hnaangx. Juangc dieh nyanc hnaangx naaic maaih leiz gorngv jiu tong oc. Meih caux mienh juangc nyanc hnaangx naaic maaih leiz gorngv meih mbuo jiu tong, mbuo horpc fim dongh eix nyei, mbuo horpc doic nyei, mbuo buatc caux nyei. Zorqv mbuo mv buatc caux naaic, mbuo mv haih juangc dieh hnangv i bung lorqc. Win-wangv oc, i bung hungh, win-wangv naaic ninh mbuo mv haih juangc jienv dieh nyanc hnaangx. Ninh mbuo juangc jienv dieh nyanc hnaangx naaic maaih leiz gorngv ninh mbuo gorngv horpc mi'aqv, ninh mbuo mv zeiz win-wangv. Hungh se daaih haih juangc jienv i norm deic-bung nyei hungh se daaih haih juangc jienv nyanc hnaangx. Mbuo maaih haaix dauh cai fai gorngv maaih haaix dauh mv buatc gorngv mbuo yiem nyei ziangh hoc naaiv benx setv mueiz nyei ziangh hoc? Mbuo yiem nyei ziangh hoc naaiv benx orqv nyei ziangh hoc, mv maaih haaix dauh cai taux. Baulo gorngv baamh mienh, sienx Yesu nyei mienh, yiem setv mueiz nyei mienh aah, maaih mienh dongh nzuih gorngv ndaam sienx nyei, beih zaangc zoux sic hnangv sienx nyei oc, zoux mv deix waaic nyei sic. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh oc, nzuih sienx nyei mv baac ninh mbuo ngaengc taux zien leiz nyei mienh, meih mbuo zuqc simv nqoi. Mbuo zuqc faix fim ging jienv, weic zuqc ninh mv zien sienx Yesu nyei mienh oix zuqc simv nqoi ninh mbuo. Mv simv nqoi naaiv guoqv zuqc mbuo hnangv bingv nor, mv dien bingv hnangv guoqv zuqc norm njuov nzengc. Yiem naaiv setv mueiz nyei ziangh hoc baamh mienh zoux ziex nyungc orqv sic. Mbuo zungv hnamv mv zaaic dongh ninh mbuo zoux nyei, ninh mbuo damv hlo zoux jienv mingh. Ndaam mengh sienx Yesu nyei ninh mbuo cuotv, ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo zuqc dorh jei gorngv deix 18 nyungc oc. Hnamv ninh mbuo ganh, hnamv zinh nyaanh nyei jauv, hnamv orqv nyei sic. Ging-Sou heuc mbuo mv dungx yangh dongh ninh mbuo yangh nyei jauv, mv dungx gan ninh mbuo yangh nyei jauv, oix zuqc simv nqoi ninh mbuo yangh nyei jauv. Ging-Sou mengh nyei. Mbuo zuqc koi mbuo nyei m'zing daaih mbuo buatc oc, buatc ziex nyungc benx mbiuv gorngv taux naaic hnangv nor. Mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Mbuo zuqc jangx jienv oc. Yo^han dorh ninh yiem Laauc Yaangh Sou buatc Yesu, mbuox ninh fiev taux Laauc Yaangh Sou, ninh gorngv, Ziouv aah, daaih siepv deix maah! Mbuo mv baac hnangv nor nyei, Ziouv aah, daaih siepv deix. Ndaangc Yesu daaih nyei ziangh hoc oc, mbuo zuqc ging jienv hnyouv weic zuqc mbuo, Yesu ninh mv zeiz gorngv ngaih. Yesu weic zuqc oix mienh aengx goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Kungx Ziouv nyei waac hnangv haih tengx mbuo simv nqoi setv mueiz nyei orqv sic, setv mueiz nyei waaic sic. Ging-Sou ninh gorngv douh douc Ging-Sou maaih lamh longc. Douh douc Ging-Sou maaih lamh longc weic dorh mienh, mv daan hnangv dorh mienh, Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc hnangv nor zoux oc. Ninh gorngv hnangv deix Ging-Sou weic haih hnangv haaix nor haih ziangh duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Douh douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mienh. Mbuo haih simv nqoi orqv nyei sic yiem naaiv setv mueiz nyei jauv naaic, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac nduqc nyungc hnangv. Tin-Hungh waac njaaux mbuo hnangv haaix nor haih ziangh duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh waac hnangv nor njaaux mbuo oc. Mv daan hnangv, ninh gorngv hnangv nor njaaux taux weic gorngv hemx mienh, hemx taux dongh mbuo zoux dorngc nyei sic. Yiem mbuo nyei jiu-baang oc, yiem dongh ei Ging-Sou nyei jiu-baang. Se gorngv mbuo jiu-baang mienh zoux duqv horpc Tin-Hungh nor, mbuo mingh buoqc zaangc naaic haiz Tin-Hungh nyei waac zanc-zanc kuinx mbuo, nunz mbuo nyei hnyouv horpc zuqc hnangv nor. Se gorngv mbuo haaix zanc baamz haaix nyungc zuiz, zoux haaix nyungc zuiz nor, mbuo haiz deix Tin-Hungh waac hemx taux mbuo, gorngv hemx taux mbuo, njaaux taux mbuo, hemx taux zoux dorngc nyei sic weic bun mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih zoux zuqc nyei jauv, weic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, jiu-baang se gorngv mbuo baamz zuiz, mbuo zoux dorngc mv baac zueiz jienv mv haiz Tin-Hungh nyei waac hemx taux mbuo, naaic mv zeiz dongh Tin-Hungh liepc nyei jiu-baang. Mbuo mangc taux Tin-Hungh liepc nyei jiu-baang naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo zaah mangc Ging-Sou, mbuo buatc mengh nyei. Mv zeiz gorngv mbuo gorngv mingh gapv zunv benx guanh, ih jaax hnoi naaic gapv zunv zoux guanh naaic mbuo daaih benx jiu-baang, mv zeiz oc. La'guaih gapv zunv zoux naaic mv zeiz jiu-baang. Se gorngv mbuo mangc Gong-Zoh Sou da'nyeic zaang mbuo buatc jiu-baang nyei mouz deic, jiu-baang nyei juoqc setv, jiu-baang nyei fiem-fingx, jiu-baang haih zuqc hnangv nor zoux naaic mengh nyei. Se gorngv haaix zanc mbuo mv ei jienv naaic oc, mbuo mv zeiz Tin-Hungh nyei jiu-baang. Naaiv gengh jienv ga'nyuoz mbuo mangc taux, mbuo gapv zunv dauh Tin-Hungh waac hemx taux mbuo oc. Tin-Hungh waac nduqc nyungc hnangv, mv daan gorngv njaaux mbuo, hemx mbuo weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, hnangv waaic nyei oc zuqc zorc longx, hnangv ndortv nyei dorngx oix zuqc bouh faaux daaih. Naaiv naaic eix leiz hnangv, cie waaic mbuo zuqc zorc longx. Tin-Hungh nyei waac naaic hnangv nor zorc mbuo, maaih ziex nzunc mbuo waaic oc, maaih ziex norm dorngx waaic. Tin-Hungh nyei waac zorc weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv, njaaux mienh zoux kuv sic, njaaux mienh benx kuv mienh, njaaux mienh gan longx Ziouv. Tin-Hungh nyei waac, kungx Tin-Hungh nyei waac haih tengx mbuo simv nqoi setv mueiz cuotv daaih nyei orqv nyei sic, orqv nyei mienh, weic zuqc douh douc Ging-Sou Tin-Hungh nyei mienh dorh mienh fiev daaih maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv hemx mienh, weic zoux bun njaaux mbuo, njaaux mbuo zoux zuqc nyei jauv, weic njaaux mbuo zoux horpc nyei jauv. Naaiv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang oc, Tin-Hungh nyei waac zuqc benx da'yietv, zuqc benx hatc maaz yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv haaix dauh mienh Tin-Hungh waac mv zoux hatc maaz yiem ninh mbuo maengc oc, ninh mbuo gengh piatv camv gorx yiem ninh mbuo sienx nyei jauv. Mbuo zaah gaax, mbuo mangc gaax oc, mbuo hnangv naaiv simv nqoi yiem setv mueiz nyei jauv. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo yiem nyei setv mueiz ziangh hoc, mbuo hnangv naaiv simv nqoi mv deix 18 nyungc juoqc setv, mbuo buatc taux oc, mv deix naaiv ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei. Caux mbuo zuqc faix fim nyei. Mv zeiz dauh dauh mienh gorngv ninh gorngv Ziouv aah, Ziouv wuov deix duqv bieqc tin-dorngh guoqv, kungx ei jienv Zaangc Diex eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Sienx ei mv zeiz sienx taux. Mbuo mv zeiz gorngv deix waac liuz sienx. Maaih deix mienh gorngv, Yie zinh ndaangc yie haaix dauh dauh mienh dorh yie gorngv deix waac longx aqv. Yiem meih gorngv liuz deix waac meih maengc hnangv nor goiv yienc. Yiem naaiv Ging-Sou nor, goiv yienc nyei maengc benx mbiuv gorngv meih sienx Tin-Hungh mienh. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh, laengz zingh Ziouv waac Ging-Sou. Zaangc Diex, yie mbuo sienx mv zeiz gorngv sienx nzuih, mv baac yie mbuo zuqc sienx ei. Zaangc Diex, yie mbuo mv ei jienv zoux naaic mv gengh haih sienx. Weic naaiv Zaangc Diex, yiem naaiv setv mueiz naaiv maaih ziex nyungc orqv nyei sic cuotv daaih, bun yie mbuo sienx Ziouv mienh gengh haih simv nqoi, simv nqoi Zaangc Diex, simv nqoi dongh ninh mbuo zoux beih zaangc hnangv sienx nyei, mv baac maiv nyiemc, yiem ninh mbuo hnyouv mv nyiemc mbuoqc Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, maaih deix ziangh hoc gengh aqc nyei, Maaih deix mienh longc nzuih sienx, maaih deix longc beih zaangc sienx nyei. Mv baac ninh mbuo hnyouv gengh mv nyiemc mbuoqc Ziouv, ninh mbuo maengc mv bun Ziouv zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo mv ziangh doix-diuc Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo faix fim, bun yie mbuo sienx ei jienv Ziouv, bun yie mbuo mv duqv tuix bouc. Zaangc Diex, bun yie mbuo zaah gaax yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo sienx Tin-Hungh daaih, yie mbuo gengh zien-zien sienx nyei fai? Hnangv Baulo mbuox taux jiu-baang, yiem ziex norm jiu-baang ninh gorngv mbuo zuqc kauv mbuo ganh, zuqc kauv mbuo ganh nyei hnyouv mangc gaax mbuo gengh sienx nyei fai. Corc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv Baulo mbuox taux E^fe^so jiu-baang nor, ninh mbuo gengh maaih Singx Lingh zoux njiec dingc yiem ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo gengh hiuv duqv nyei, Zaangc Diex. Weic naaiv yie mbuo mouz laanh mienh, mv zeiz gorngv yie mbuo gorngv liuz mv deix waac yie mbuo sienx mi'aqv, mv hnamv taux mv zeiz. Yie mbuo zuqc hnoi-hnoi, Zaangc Diex, yie mbuo gengh sienx henv jienv mingh, sienx wuonv jienv mingh yiem Ziouv Yesu Giduc nyei waac nyei fai, Zaangc Diex? Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.